Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang telah memberikan taufiknya kepada kita sekalian, sehingga pada kesempatan yang berbahagia ini, kita masih sempat hadir yang di tempat mubarakah ini untuk menghadiri acara peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Rabu, tanggal 3 September 2025 Masehi, 10 Rabiul Awal tahun 1447 Hijriah. Dan begitu pula kami tak lupa mengucapkan salawat dan salam atas junjungan kita Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Nabi yang menjadi rahmatan lil alamin bagi kita sekalian. Hadirin yang berbahagia, acara peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang dilaksanakan oleh pengurus masjid dan remaja Masjid Nurul Rahim Bakkorai bekerja sama dengan pemerintah Kelurahan Salo Menraleng dibuka dengan mengajak para hadirin dan hadirat membaca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Acara pertama, pembukaan oleh protokol yang kini sedang berlangsung. Acara selanjutnya, pembacaan ayat suci Al-Quran yang dilantunkan oleh Bapak Agus Riyadi Bakri, SIP, SH, dengan hormat disilahkan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله. وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Acara selanjutnya, sepatah kata dari panitia pelaksana diwakili oleh Bapak Insinyur Haji Sudirman Meru, anggota DPRD Komisi 3, dengan hormat disilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Bapak Ibu yang kami hormati, atas nama panitia pelaksana menyampaikan ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada seluruh masyarakat Kelurahan Salo Menraleng, terutama yang telah memberikan dukungan moral dan material sehingga kegiatan pelaksanaan Maulid di Masjid Nurul Rahim Bakke Ore ini insya Allah dapat terlaksana dengan baik. Kemudian juga permohonan ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada seluruh undangan, seluruh hadirin dan hadirat, teristimewa kepada pemerintah Kelurahan Salo Menraleng yang telah bersama-sama dengan pengurus masjid untuk mengadakan acara ini, sehingga insya Allah acara ini dapat terlaksana dengan baik. Kita melihat antusias masyarakat hadir untuk mengikuti kegiatan ini sangat besar. Terbukti masjid kita penuh. Purani itambai, ternyata penuh mopi. Juga menyampaikan ucapan terima kasih dan permohonan maaf kepada bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin dan hadirat, sekiranya di dalam pelaksanaan acara ini terdapat suatu kesalahan dan kekhilafan. Olehnya itu mohon untuk dimaafkan. Karena panitia ingin memberikan yang terbaik dalam pelaksanaan ini, akan tetapi apa daya, karena kesempurnaan itu adalah milik Allah. Kemudian selanjutnya pada kesempatan ini, acara yang kita laksanakan adalah acara tunggal. Tidak ada sambutan-sambutan karena panitia menginginkan bahwa Ustaz dapat memberikan ceramah yang seluas-luasnya. Ya, kalau bisa melebihi daripada apa yang disampaikan di Masjid Al-Wahyu, Cappa Oengeng. Selanjutnya, dari panitia menyampaikan bahwa alhamdulillah, program pembangunan yang ada di Masjid Nurul Rahim Bakke Ore ini, pertama adalah pembuatan kanopi untuk lantai atau tangga yang naik ke masjid. Kemudian rencana kedua adalah bagaimana pengadaan karpet yang ada di masjid kita ini, sehingga pada saat pengadaan tersebut dapat dirasakan oleh seluruh jamaah yang hadir pada kegiatan-kegiatan Maulid atau Isra Mi'raj yang dilaksanakan di masjid kita ini. Bapak Ibu yang kami hormati, tentu pada kesempatan ini banyak hal yang ingin kita sampaikan, akan tetapi pada kesempatan ini saya hanya dalam kapasitas mewakili panitia pelaksana, maka tentu tidak ada sambutan yang kami berikan. Demikianlah yang kami sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara selanjutnya, Hikmah Maulid Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam oleh Ustaz Nukman Besti, S.Pd.I., dari Kabupaten Pinrang. Kepada Anre Gurutta, al-an falyatafaddal masykurah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ipakolingi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati, yang kami muliakan, Ketua Panitia Pelaksana atau yang mewakili beliau. Dalam hal ini diwakili oleh yang terhormat Bapak Anggota Dewan Kabupaten Wajo, Kakanda Insinyur Sudirman. Tongangi je naseng alena Kakandata makkeda menuju ke masjid ini itu butuh perjuangan. Napahang je alena beliau perjuangannya melalui jembatan. Iyaro nappa ibu maggandeng makkunraika, nadapi jembatan maka, "He, aja jolo, aja jolo, aja jolo, aja jolo, aja jolo." Panoka. Bahaya wite. Memang betul butuh perjuangan. Lettu siki okko masigi e. Berjuang baru sampai masuk di sini, pa engka siaddenna masigi. Artinya apa saya mau sampaikan ki kakandaku yang saya hormati, yang saya muliakan, Kakanda Insinyur Sudirman, bahwa hidup ini butuh perjuangan. Jodoh tidak langsung datang begitu saja tanpa diperjuangkan, wahai kakanda. Memang semuanya butuh perjuangan, Pak. Ya. Yang kami hormati, yang kami muliakan, Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Tempe. Ya, naseng alena onna ketua panitiata e, ya ko meloki nomoro cantik, aja tabelaiwi pakkua. Nasaba maka ega nomoro janda okko pakkua. Ya, pokokna ini duda e, ko meloki janda, tadeppeki pakkua, maka ega nomoro okko. Yang kami hormati, yang kami muliakan, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh perempuan, majelis taklim, tokoh pemuda, tokoh bangunan. Itu kapang tokoh bangunan, oke. Maksudnya Pak Balu, tokoh bangunan. Mudah-mudahan insya Allah tudang-tudatta iwenniwi mancaji tudang-tudang napabarakka Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Apa kata baginda Rasul? Aja na tomitta, Pak Ibu. Iye je kanja'na je, iye bacani doang to manre. De, Bu, de. Bu. Manre ni. Angkana je wita lawa iya wate. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas." Engka dua pabberena Puang Allah Ta'ala, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Engka dua pabberena Puang Allah Ta'ala, Pak. Apa kata baginda Rasul? "Maghbunun fihima katsirun minan nas." Inilah yang menjadikan manusia lalai kepada Allah, kata baginda Rasul. Dua nikmat yang dimaksud oleh baginda Rasulullah, wassihhatu wal faragh. Kesehatan nennia kesempatan. Tapi pae. Siare-are silessureng selletta okko Kecamatan Tempe. Iyalengngi adisingeng okko Puang Allah Ta'ala, tapi de iyalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala, betul? Makkotoparo sebalikna, Bunda. Oh, Besti. Betapa banyak saudara-saudara kita yang ada di luar sana, yalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala, tapi de' yalengngi kesehatan okko Puang Allah Ta'ala. Wedding jaji, melai kasi lo mammaulu iwennewe, tapi malasai okko bolana, iyarega malasai okko rumah sakit karena sementara okna. Sukkuruki idi, Pak. Nalengngi adisingeng Puang Allah Ta'ala, nalettoki kesempatan Puang Allah Ta'ala. Tapi siare-are to silessureng selletta ti saliweng, Pak. Diberikan kesehatan oleh Allah, sehat. Diberikan kesempatan oleh Allah, de'gaga ganggui. Tapi ada satu yang tidak diberikan Allah malam ini kepadanya. Apa itu? Pammase hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, oh Besti, iya mini ampai maringang ajeta tapajokka lo konroangnge, Bunda, nasaba hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala. Sekiranya bukan karena hidayah, talebbirengngi monro ko bolata manonton di akademi, Bunda Besti di. Labani gandalatta? Labani? Andi niga? Oh, labani? Oh, kasi. Seandainya bukan karena hidayah, Pak. Oh, Pak. Seandainya bukan karena hidayah, Pak, masa nalengngi Puang Allah Ta'ala iwenniwe. Maka watang itu maringkalinga ceramah, Pak Ibu. Susah itu mendengarkan ceramah. Ibu di? Ibu. Mawatang tu maringkalinga ceramah agama, Bunda. Susah. Iyana biasa engka makkunrai nobbi lakkainna naseng, "Opa, talo mammaulu," naseng kenroje makkeda, "Okko Masjid Nur Rahim." Ai, iko nallo. Yaleng moji tu tuli napakkoling-koling itu ustaz itu. Ika makkoro bade. Apa? Apa? De'ga nakko apa? Yaleng moji tu tuli napakkoling-koling ustaz. Iko nallo. Makkeda benena tellona je. Nasengai, "Assaleng mokka ko ustaz e." Makkeda benena, "Sipuji ko ga?" Ustaz Besti je iro. Pole Penrang. Nasengai, "Urangi, yaleng moji tu tuli akhlak Nabi, akhlak Nabi narampeling. Yaleng moji tu napakkoling-koling." Iko nallo. "Iza kutirat zunubukum fastaghfirullah." Iya? Melo ki kenro? Ah, waseng melo kana selle maccarama. Melo kano tapi pari ta ko ibi jadi. Iya, apa ni, apa ni? Aja na, de' to je komite, tette serapa aja na, cal. Iya, iya je tu ceramah ya, Bunda, tania je tu lampena, Ibu, di. Ayo, Bu. Tania je tu lampena ceramah, namo je tu maponco ko tama manamui, di, Ibu, di. Daripada malampe na tama setengah maja, di, Ibu. Ayo, Bu. Kira-kira kegae tapoji, maponco ya ga na tama mana daripada malampe na tama setengah? Ceramah, ceramah aja itu salah paham aja. Ceramah. Kira-kira kegae tapilih, Bunda? Ceramah maponco ega, yarenga ceramah na maponco e? Ya, tette sera tepaja. Insyaallah. Jadi sekiranya bukan karena hidayah yang Allah berikan, Pak, monro ki ko bolata. Iya, bukan persoalan telur tenia. Iya, apa jitu telur melli ki sirau ko tu pasae. Jamba-jamba ni ko itu dapuki. Tapi bukan itu, Pak. Iya, naro-naro tu ko Masjid Al Abrar. Masya Allah. Baru-baru ki makkeda, "Assalamualaikum," minta dikasih pena itu, "Pak de, serahkan sama panitia, na bagi-bagi de, apa, lupa ya rumah makkunrai." Rata-rata matoji makkunrai itu madeppa, de. Ibu. Tapi wita ya de to gaga. Okko Berru, Masya Allah. Nappaka makkeda, "Assalamualaikum warahmatullahi," maddeppani makkunrai. Masya Allah. Bennengngi de kulari namo tallokku naruitto. Masya Allah. Masangi. Jadi bukan cuma persoalan telur, Pak. Kita hadir di tempat ini itu karena hidayah. Inilah yang selalu kita mohonkan kepada Allah. Rabbana la tuzigh qulubana. Ijaro tukku biccu iya, Pak Ibu, biasa matoka maguru mallago. Pada onna pallagoi we. Oh. Denre pallagoi. Akkali cubbui. Iya. Wettukku biccu, Pak Ibu, biasa matoka maguru mallago, cuma yako maguru ka mallago, ko sala takkala menre sadakku takkacilla yase de nulle noe. Ya lappi adde nanno. Masya Allah. Rabbana la tuzigh qulubana. Ya Allah, jangan Engkau sempitkan hati ini, ya Allah. Ini yang selalu kita mohonkan kepada Allah. Ba'da iz hadaitana. Setelah Engkau memberikan hidayah kepada kami, ya Allah. Mudah-mudahan, insya Allah, Pak, Ibu, hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala wenniwe, mennennungengngi sampai qul yatawaffakum malakul maut, sampai malakal maut hadir datang menjemput nyawa kita. Amin ya rabbal alamin. Ya rabbal alamin. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Ada pesan terpenting dari baginda Rasulullah di saat beliau ingin wafat, Pak Ibu. Ya. Aja nani curita kisana, Pak Ibu, malewa ni tangkalinga. Tapala mate ni. Makkedaro Nabitta ilalang mopi okko babuana indukna, de nangka nasessai tomatoanna. Di, Ibu. Oh, Ibu. Masangidamnya Siti Aminah, de nangka napirasai mangidangngi. Bahkan apa kata beliau? Makkeda indukna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Selama saya mengidam, bahkan justru lebih bagus perasaan saya yang saya alami ketimbang dengan sebelum saya hamil." Masya Allah. Beda dengan istri kita, Pak. Oh, Pak. Oh, matin. Oh, Pak. Semangat ki, Pak. Itu juga minta teti asera apa aja nih. De na pada baineta pada wettunna mangidang, Pak. Wuh. Masessa di, oh, Ibu. Oh, Besti. Masessa ki ngako mangidang ki. Ih, masessa tu makkunrai ko mangidang, Pak. Agi-agi naeloki, agi-agi naita, iye tu melo nanre. Dengan apa, Bunda? Oh, de to. Ih. Tapi Pak e, Opa. Opa. Tapi iyaro malolo-lolo e. Iyaro macoa e aja nah. Iya. Weh, tabe iyaro kalloloe tangkalinga, Nak. Weh, kalloloe. Weh, tangkalingai. Kalau istri kita nanti ngidam, wahai anandaku, tangkalingai kalloloe. Eh, pangajina. Kalau nanti anandaku istrinya sedang ngidam, apa yang dia inginkan penuhi. Kata ilmu kedokteran, barang siapa orang yang ngidam lalu kemudian apa yang dia inginkan tidak terpenuhi, maka itu akan mempengaruhi janin yang ada dalam rahimnya. Apa? Oh, kallolo. Kallolo. Eh, apa na mate mana jepena? Oh, kallolo mana? Masya Allah. Bahkan iyaro idi ko mangidang baineta padi. Iya, Masya Allah, engka makkunrai biasa mangidang. Iya, pada makanja pappinajeng, iya, ko naita lakkainna menro ko copona lemari. Deto gaga ko Tempe, deto gaga. Bahkan engka makkunrai mangidang okko Penrang, iya, pada makanja pappinajeng, ko makkatenni ulu gondolo. Masya Allah. Itu masa 1 sampai 4 bulan, Pak. Iya. Masessa tu kasi makkunrai, iya, Pak. Tapi ibunda baginda Rasulullah tidak merasakan apa-apa. Iya. Bahkan perasaannya, weh, maka kan jadi nasa pappinadikku jauh sebelum saya melahirkan, jauh sebelum saya mengandung, kata Siti Aminah. Iya. Setelah itu beliau dilahirkan, setelah itu masa kanak-kanaknya beliau sampai yang saya ingin sampaikan pada malam ini, nasaba maleo manenni jitangkalinga iyaro sejarahna padi. Ibu, ada pesan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ri wettunna melo icabu nyawana ko malakal maut. Apa kata baginda Rasul? "Malakal maut, tolong engkau hentikan dulu, ada yang saya ingin pesankan kepada umatku," kata baginda Rasul. Apa kata Rasulullah? "As-salah, as-salah." Weh, jaga salatmu, jaga salatmu, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inilah pesan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Melalui peringatan Maulid kita pada malam ini, mari kita memperbaiki sholat kita. Ya. Tapi Pak Ibu, barang siapa yang senantiasa memelihara sholatnya, kata baginda Rasulullah, ya, maka Allah yang akan pelihara hidupnya di dunia dan di akhirat. Makanya kita yang sementara beraktivitas di dunia, ya, iya ko engkani parobina Puang Allah Ta'ala okko lino, engka tellu parobina Puang Allah Ta'ala okko lino, Pak. Yang pertama adalah panggilan sholat. Siapa yang memanggil? Kenroi je parobina Puang Allah Ta'ala usah okko lino, itulah muazzin, Pak. Jaji iya tu pabbangnge wakkele'na tu Puang Allah Ta'ala okko lino. Makanya iya tu pabbangnge, Pak, insya Allah tukang muazzin, tukang azan yang selalu mabbang okko lino di waktu hidupnya. Nanti setelah dunia ini kiamat, setelah kita berkumpul di padang mahsyar, iya tu pabbangnge, Pak, yalengngi keistimewaan okko Puang Allah Ta'ala. Apa keistimewaannya? Ipalampekiwi matu allunna okko Puang Allah Ta'ala pada lampe'na jerapae. Masya Allah. Apa? Pada lampe'na jerapae, jepara. Jepara itu kadera. Jerapae. Jadi tabe pabbanna Masjid Nurul Rahim, kenroi, kenroi. Kenroi pabbanna Masjid Nurul Rahim. Tegage. Oh, ari lego-lego. Tabe malampe matu allotta, Pak. Iya. Makanya tabe, Pak, iya ko tamaki masigie, aja tu sijillo-jillo mabbang. Iya. Kenapa? Orang yang selalu azan di dunia akan dipanjangkan lehernya oleh Allah seperti panjangnya lehernya jerapah. Alhamdulillah. Iya ko engkani parobina Puang Allah Ta'ala okko lino. Hayya 'alas shalah. Iye bangnge iye, Pak, bangngi waja. Beda itu bangnge, Pak, iya ko de'na iwaja sipa iwaja, bedai. Bedai oninna, bedai laguna. Apa? Meloki mangkalinga bangngi waja e. Iya naronna ro. Iya ko de'na iwaja melo tokki mangkalinga. Iyolo yorena na iya banna. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Iya napa bade ne waja, Pak. Beda. Iwaja mo ga pabanna Masjid Nur Rahim, iwaja mo. Iwaja mo. Ah, de'. Oh, iwaja. Iya, kakanda, tawaja kakanda kuliah ne waja. Idi mpajai. Iya, Masya Allah. Iya, baik. Iya, ko makanjai pabbanna masigi e, Pak, maega jamaahna masigi e, yakin saja. Iya, nasaba magi, pada ko hipnotis ki, Pak, lo masigi e, iya ko makanjai pabbang. Tapi tagare okko Mekka, Pak. Iya. Makanjai pabbanna, makanja toni imanna, bu. Iwaja moga imang apa? Oh, iwaja. Beda itu imang iwaja sibawa de'na iwaja, Pak, bedai. Oh, Pak. Meloki mangkalinga imang iwaja e. Meloki gaji? Ayo malupu ni je kapang. Masya Allah. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi, iya ko engkani parobina Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Ya. Hayya 'ala shalah, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hei, iko palanra, palanra apa, Dek?" Aga? Iya, pallanra. Pallanrana tempe. Hayya ala shalah, sempajakku, sempajakku. Iya ko tangkalingani parobina Puang Allah Ta'ala, Pak, tinggalkan aktivitas di dunia. Taparessa gare paele tapae. Wajar ketika kehidupan kita tidak berkah magi, engkani parobina Puang Allah Ta'ala ko mopi tu tangngana saloi. Tangkalinga jara pae. Ipandang enteng mi. Hai, de, iya je tu wattunna sempajang loroi. Lettu itu tete tellu. Tapi hati-hati, Pak. Ada warning dari Allah. Fawailul lil musallin. Makkedai Puang Allah Ta'ala, celakalah mereka orang yang sholat, kata Allah. Siapa yang celaka, kata Allah? Alladzina hum, ayo. Ayo. Alladzina hum apa? An salatihim. Yang celaka dalam sholatnya, kata Allah, mereka yang lalai dalam sholatnya. Siapa yang dimaksud lalai? Elo-elona, Pak. Ayo. Oh, Ibu. Elo-elona, Pak. Jane asa, Pak. Mabbanni to ya ko masigian sa di paje bajang. Iya tu loro itu, lettu je tu mabbangasara tu itu yasengnge wettunna loro. Oh, iya, tabe. Inilah yang dimaksud lalai, kata Allah. Oh, besti. Saya Bunda di mapparingerrang, Bunda, yang banyak lalai dalam sholatnya itu adalah perempuan pendosa. Perempuan yang banyak lalai dalam sholatnya, Bunda, tabe, kaum hawa. Apalagi ko melo ni lo bottingnge, Masya Allah. Tette 10 napake memang ni skincare-na. Napake memang ni bulu mata tattongkanna. Bulu mata ya anti badai. Engkani parobi'na Puang Allah Ta'ala, hayya 'alas shalah, nasengnge depa je bajang daripada melo kilo mala wejenne, tallullu si matu mo dewi. Weh, bubar sisa bi bottingnge, bubar ri bottingnge tette 2 meni. Nappai massempajang loro, lettu ko bolana setengana 3, nappai massempajang loro. Inilah yang dimaksud lalai, kata Allah. Biasa ki, Bu? Ibu? Biasa ki? Mengaku bawang ni, biasa ki? Ya. Jadi. Mengaku ki. Mulai hari ini, malam ini, Bunda Besti, melalui peringatan Maulid malam ini, yang pernah, yang sering lalai dalam sholatnya, rubah. Iya. Iyana hikmana, Bunda, loki mammolu, loki maringkalinga nasihat-nasihat agama. Iya. Apa yang dinasihatkan, ya, ko weddingi irubai, irubai. Kalau sering kita lalai dalam sholat, mari kita tinggalkan. Karena kenapa? Ada warning dari Allah, "Fawailul lil musallin." Celakalah mereka orang yang sholat. Inilah yang menjadi pesan terakhir baginda Rasulullah kepada kita ini umatnya saat beliau ingin dicabut nyawanya oleh malaikatnya Allah. "As-salah, as-salah, jaga salatmu, jaga salatmu," kata Rasulullah. Selessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir. Iya. Ustaz, meloki je massempajang, Ustaz, tapi depa je na apala baca-bacana. Mega to je masalah, Pak. De? Apa? Ustaz, meloki massempajang, Ustaz, tapi depa ni apala baca-bacana. Iya je itu sempajangnge, Pak, lima mi parellu aku tu. Nangkalinga, Pak? Apa? Siaga, Pak? Siaga, Pak? Lima aga? Lima mi parellu okko tu sempajangnge, Bunda. Yang pertama adalah Allahu. Yang kedua membaca surah Al-Fa. Yang ketiga bersyahadat. Yang keempat bersolat. Yang kelima mabbarasallang atau Pak, itu gampang aja itu sempajangnge, Pak. Yang pertama, Allahu Akbar. Tapala mana muka, Pak? Iya ko puraki makkatabbere Allahu Akbar kabira, alhamdulillah kasira, doa iftitah. Iya ko de tapalai, sunnami. Itu, Pak. Jangan sampai gara-gara doa iftitah, de massempajang, Pak, sunnami. Langsung nakibacai surah Al-Fatihah yang kedua. Ya, ko de tapale Al-Fatihah, alhamdulillah, silampe-lampe mo itu. Tapala mana muka, Bapak? Iya, ko de sigaga pura tabaca Al-Fatihah, de sigaga panguppu tapala. Iya. Trikul. Qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, de sigaga tapalai. De namariga sunnami. Aja na tabacai. Langsung nakiroko baca-bacanu sassunnami. Bangkit dari roko baca-bacanu sassunnami. Sujuni baca-bacanu sassunnami. Bangkit dari sujud, sunnami. Itu jadi baik. Tapi aja tosi massampajakki, iya lemmiro tapau. Sunnami. Sunnami. Maksudna, namu de tabaca baca-bacana, itu namariga, makkoro maksudna. Ni, ayo. Tania sunnami. Sunnami. Tania. Yang keempat, yang ketiga bersyahadat. Kapan dibaca syahadat, Ustaz? Ketika kita tahiyat awal, yarega tahiyat akhir. At-tahiyatul mubarakatuh salawatu, iyana itu, Ustaz, makalampe, iyana tu de' na apalah. Sunnami. Itu cepat. Namu de' tabaca, Pak, sunnami. Langsung bawa naki masyahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan. Tapala moga? Tabe pahe. Iyaro iya, Pak, engka pengalamanku, kebetulan saya imam masjid, Pak, di Pinrang. Iyaro ko imangi, Pak, biasa tu mappakawing, iya ko millau, Pak, kawa, Pu Imang, tapakawing ni? Oke. Masya Allah, iyaro ko pakawingi, Pak, kua. Akhirna cappina, Pak. Iya ko cappi makkarakahai. Pada cappita kanda. Iya. Masya Allah, iya ko cappi makkarakahai. Heba masyahada ji tau. Masya Allah. Karaka magani. Tapi sebelumna kupakawe, Pak, engka memang nenek-nenekna lo bolae. Igandeng iya ko appona, aga naseng nenekna. Pu Imang, nak, nak. Aja musure mangaji, nak, matu, silessuretta, kada kau, tau masalah ni. Oke, ujagai wi siri'ta tu ilalang atikku ro. Insyaallah. Aja na tapangaji kasi Pu Imang. Iye, oke. Kusure masyahada. Makani, siap ni? Iye, Pu Imang. Oke. Asyhadaki. Allahumma salli. Syahada. Allahumma salli. Accioki ya, accioki, accioki. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an, asyhadu. Nasang asyhadu. Karkaya pakoni lo, asyhadu na. Masya Allah, hasilna asyhadu e, Pak, 2 bulan kemudian wangkalinga karebanna pole keluargana, Ustaz, massara ni makkarakai gara-gara asyhadu na itu. Nene dia makkatta syahadana. Masya Allah. Tau kira apa cappi. Apa mulai ro assone, Pak? De' na kumateppa iya kuangka to macappi, Pak. Iya ko ita cappi'na, Pak, bes. Nusse maneng gaga. Tapi ternyata syahadat saja dia. Ini, Pak. Kisah nyata ya, Pak. Jadi, langsung naki masyahada, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yang keempat bersolat, ya ko pura naki masyahada, to massalawa na. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina. De' tapakekangi Sayyidina, de' namariga. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali. Sisa mi, Ustaz. Allahumma salli ala Muhammad. Cocok mato. Ustaz, salawat lainnya, Ustaz. Engka. Sallallahu alaihi wasallam. Salawat mato. Sallu ala nabi. Salawat mato. Sallu alaihi. Salawat mato. Ustaz, engka ga salawat ponco-ponco ini, Ustaz? Engka mopa. Lakuttu. Muhammad, salawat mato sanganna tu, Pak. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Muhammad. Assalamualaikum. Jadi yang pertama adalah Allahu, yang kedua membaca surah Al-Fatihah, yang ketiga bersyahad, yang keempat bersolat, yang kelima mabbarasalla lo tau lo kiri, Ustaz, sunnah mi. Itu, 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 itu. Jadi ko makkedaki, "We, mareppa ka, Ustaz, majjala ka oko Tapperengnge. Mareppa ka, Ustaz." Aga reppaiki na cinampa ladde mi jitu tajamai. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Wala dhalin. Allah. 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 Asyhadu an la ilaha Muhammad. Assalam. Selesai. Iya ko makkedaki, mareppa ka, aga reppaiki na cinampa ladde mi jitu tajamai. Ustaz, wai, de sisa jajanan, de sisa gaga iya nakku apala itu baca-bacaan sempajangnge. Aganna je de tapalai wa, nasengngi tu Al-Fatihah na. Siagani umuruta wa, naseng 70 ni na tau. Oh, wedding sekitu iya liat baju TK. Anak-anak, hafalkin Al-Fatihah na. Hafalkin na. Oh, kurus semangat. Anak-anak biccu lagi makkokkoe pa napal Al-Fatihah. Iya. Ustaz, de siseng nakku apala itu iya nak baca-bacana sempajangnge tapi pae. Iya ko de siseng pale tapala baca-bacana sempajangnge pa. Lo bawa naki berjamaah okko Masjid Nurul Rahim. Itulah keistimewaannya sholat berjamaah, Pak. Iya ko de siseng gaga tapala baca-bacana, lo bawa naki berjamaah okko masjid kita. Cuma aja tosi na munrinna ki imangnge. Passalaga mai imangnge de tole pakkattai. Al-Fatihah lagi de tapalai. Jadi mabbiri-biri mokki salat, ya, ko kira. Asal tatangamu imangnge, asal kampani imangnge yolo kampa atoni munri. Allah, Allah. Pokoknya asal kampa imangnge kampa atoni. Apa keistimewaannya salat berjamaah? Itarima sempajanna Pu Imang, itarima manenni sempajanna makmungnge munri. Itu, Pak. De itarima Pu Imang, tapi engka sapurane tarima sempajanna, itarima manenni sempajanna Pu Imang uranewe sibawa makkunrai. De itarima Pu Imang, de to itarima uranewe, tapi engka sap makkunrai tarima sempajanna, itarima manenni sempajanna Pu Imang uranewe sibawa makkunrai. De sisa gaga natarima Puang Allah Taala. Pu Imang de to, uranewe de to gaga, sap makkunrai de to gaga. Apa kata baginda Rasul? Tette i natarima sempajanna atanna Puang Allah Taala, nasaba najamai sibawa berjamaah. Makanya wahai jamaah Masjid Nur Rahim, makmurkan masjid ini dengan sholat berjamaah, sholat berjamaah. Iya, makkoniro kapang ale seperang-arang apa di? Mabe? Aja na, nakusse mana mokki je tu makkarapa na mino, iman relawa. Aja bawa na. Hai, di pade. Baji. Ibaca dah gini. Ya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ya. Satu. Cocok sambungan aku karena ke sini dua. Itu tadi yang pertama satu. Yang kedua, yang perlu kita contoh dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, selain anjuran beliau untuk sholat, adalah anjuran bersedekah. Tapi Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, semua yang ada di sekeliling kita malam ini, iya tu passidekkata, semua yang punya sumbangsi terlaksananya peringatan Maulid ini, itu semuanya akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Masya Allah. Itulah yang akan membela kita nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajar ketika Allah menyampaikan kepada kita soal perintah sedekah itu, maka dia Puang Allah Ta'ala, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut." Maka dia Puang Allah Ta'ala, "Hei, jamaahna Masjid Nur Rahim, angimpako, assidekkako," naseng Puang Allah Ta'ala, "sebelum engkau meninggal dunia." Karena kenapa, kata Allah, orang yang bersedekah saja menyesal, apalagi yang Tau massidekkai lagi Bunda Besti masessa kale ko elona Puang Allah Ta'ala, apalagi tau sek. Makkeda Puang Allah Ta'ala, engkau akan bermohon kepadaku, kata Allah. Jangankan setelah terjadinya hari kiamat, okko mopi caliro'na kiburue, Pak, ilauni ko Puang Allah Ta'ala. Wa yaqulu Rabbi, wa yaqulu Rabbi, laula akhartani ila ajalin qarib. Eh, Puang, hidupkan saya, ya Allah. Berikan kami kesempatan untuk hidup sebentar saja, ya Allah. Makkeda malaika, "Meloko maga?" "Fa asaddaq, nappa ka melo massidekka ko Masjid Nurul Rahim." Makkeda malaika, "Tidak ada lagi waktumu untuk bersedekah," kata malaikat. "Engkau sudah meninggal dunia." Tapi, Pak, Bapak. Bapak. Lagi mandelawa. Maka dari Puang Allah Ta'ala, "Bersedekahlah sebelum engkau menyesal di hadapanku," kata Allah. Magero to matewe, Pak, naillau yokko Puang Allah Ta'ala rewa massidekka. Opa. Opa. Magero to matewe naillau massidekka. Karena pahala pertama yang diperlihatkan Allah di alam kubur, Bunda, adalah appalanna sidekkae. Insya Allah, yang pernah menyumbang, yang menyumbang tadi terlaksananya peringatan Maulid ini, tetap menyesal dah nanti di hadapan Allah. Eh, Puang. Eh, apa aja pale appalanna duit 2 cobbu, eh, kasih Puang. Apa? Apa? Allah akan perlihatkan, Pak. Okkoni rumah sesekali tu, weh, kasih na Puang. Eh, kapang je pale appalanna duit 5000, eh, Puang, weh, duit bonyokku, Puang, weh, eh, kapang je pale appalanna. Kamma ko jaru hidup, Pak, masalahnya. Ya, ko melo kilo masigi tuli pilih duit kami nak bicu, dia kena apa, Pak? Apa? Ya, tapi tajawab jolo, Pak, jujur ki, Pak. Ya, ko melo kilo masigi, Pak, tuli pilih ro duit kami nak bicu, Pak, di. Eh, jujur bawang ni, engka seddi biccu ipilei si kami namajai tappana kama korba. Oh, Besti. Dengan apa, Bunda? Iya, ko melo kilo masigi ipilei duit kami nak biccu e. Engka seddi biccu ipilei si kami nambonyo e. Lalo celengangnge. Inilah yang membuat kita nanti akan menyesal di hadapan Allah. Iya. Tabe pae, Ibu e, terakhir ni, melo ka makkutana pale. Iya, ko engka duita 100.000, engka to duita 50.000, engka to duita 20.000. Takkacilla i dui 2.000 ya ko kantotta, Pak. Lalo celengangnge ko elota. Dui kegai tapattama, tabe melo ka jolo makkutana to. Opa. Iya, iya jurusangnge, dui kegai tapattama, Pak. Iya. Ya? Ya, siapa, Pak? 2.000? Cocok lah deh itu. Iya, jawaban jujur itu. Tapi, Pak, dui kegai melo tapattama, Pak? 100? Iya. Baik. Bunda, kira-kira dui kegai tapattama, Bunda? Jujur nih. Ya, 2.000 itulah jawaban jujur, Bunda. 2.000, Ustaz. Nasaba iya ko 100.000 melo pattama, mapetta pakita lisu. Kamakoro, Pak, Ibu. Iya ko 50.000, makkedai bunda-bunda Besti, eh, Ustaz, natuju tu minyak 2 kilo. Jangan aku, Bunda. Iya ko 20.000 makkeda pappelo, eh, Ustaz, natuju tu pelo Surya sibukku. Iya, Surya biccu. Ustaz, 23 hargana Surya biccu, tambai mani 3.000 lah sekke. Masya Allah. Eh, ini 2.000. Tiki, tiki, tiki. Tamani 2.000 lah. Pak, itulah yang akan menyesal, membuat kita menyesal nanti di hadapan Allah. Ya Allah, palisuka, Puang, palisuka. Wa yaqulu Rabbi laula akhartani. Nappa ka melo massidekka kasi Puang 100.000. Nappa ka melo balu ilawakku Puang. Woi, tarung, woi, nallagai mi je pale. Woi, woi, ini kedua, no, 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 no. Oh, Besti. Ayo, Bunda, kira-kira itu lawatta itu. Aja nata subui. Kira-kira itu lawatta itu, ko mate gini kami lepas, Bunda. Ana'ta? Iya, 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 belum tentu. Makkedai bapakna, "Iya, aja jolo mualena. Melo yala modala." Ade. Tania modala mabbene. Modala untuk jama-jamang, wassele'na iyaro jama-jamangnge na mabbeneangngi. Jadi tahu Bunda di, oh Besti, sebelum penyesalan ini muncul Bunda, mari. Berinfak, bersedekahlah. Sebab orang yang bersedekah, berinfak saja menyesal, apalagi yang tidak berinfak. Makkuaniro kapang wala siparang-arang apa Ibu aja ko makkutana maka ditambai pi kata de. Yang jelas melo nappaja. Melo naki manre. Macca itu ini tiri tambai, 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 tambai. Macca apa? Baik, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli ala Ini nggak baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Talengnge di sini rumah dappai tellu. Wah. Semoga suaminya menikah lagi. Amin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah pertemuan kami pada malam ini pertemuan yang Engkau ridai, yang Engkau rahmati, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.